Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пин ытла спортсмен Шупашкарта ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Спорт ташшисен ӑмӑртӑвӗ Эврика патӗнчи балра ятпа иртрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 40 ытла клубри чи лайӑх ташӑ ӑстисем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсенчен 15-шӗ Тольятти, Киров, Чулхула, Чӗмпӗр, Саранск, Йошкар-Ола, Зеленодольск, Хусан, Сарапул, Куҫма тата Ижевск хулисенчен. Турнира йӗркелекенсем Эврика спорт клубӗ, Шупашкарти Мускав районӗн ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗ, Чӑваш Республикинчи спорт ташшисен федерацийӗ тата спорт министерстви. Ташӑҫӑсенчен чи ҫамрӑкки 5 ҫул та тултарма ӗлкӗреймен-ха. Чылайӑшӗшӗн ку ӑмӑрту пӗрремӗш пулчӗ. Пӗчӗккисем самбо, ча-ча-ча, вальс ташларӗҫ. Аслӑраххисен йывӑртарах хусканусем тума тиврӗ. Вӗсем танго, румба, вена вальсне, фокстрот ташларӗҫ. Ташӑҫӑ спортсменсем палӑртнӑ тӑрӑх, вена вальсне ташлама йывӑртарах. Кунта питӗ хӑвӑрт хусканусем тумалла. Румба ҫав тери вӑрах ташӑ. Кунта кӗвӗ туйӑмне кӑтартса парса кӗлеткепе хытӑ ӗҫлемелле. Фокстрот ташши ӑстан пултарулӑхне тӳрех уҫса парать. Аякран пӑхсан спортсменсем ҫӑмӑллӑн хускалнӑ евӗр, питре йӑл-кулӑ. Ташлама ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа ӑна спорт ташши теҫҫӗ. Паллах, ачасен тренерӗсем тӑрӑшӑвӗ ҫеҫ сахал, ашшӗ-амӑшӗн пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Ачасем ҫак конкурссенче участвовать тунипе вӗсем баллсем набирать тӑваҫҫӗ. Вара ҫав балл набирать тунипе вӗсем категорисем присваивать туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хавасланса-хавасланса тата тӑрмашаҫҫӗ ӗнтӗ ташлама лайӑхрах та лайӑхрах. Ашшӗ-амӑшӗсене тоже хаваслӑх парать тата ачасене пулӑшса, хаваслантарса пулӑшатпӑр ӗнтӗ эпир вӗсене. Спорт ташшинче икӗ ҫын ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр-пӗрне йӑнӑш тӑвасран, такӑнасран пӑхсах тӑраҫҫӗ. Паллах, пӗр-пӗринпе кӑмӑлсӑр пулни хирӗҫни пулкалать. Анчах та пӗр-пӗрне пӑрахмаҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӑмӑрту умӗн пӗр кун маларах спортсменсен 30 ташӑ яхӑн лартма тивнӗ. Ташӑ ӑстисен пултарулӑхне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласенчи судьясем хак пачӗҫ. Чи кирли кӗлеткене тӗрӗс тытни, кӗвве туйни, хусканусене пурнӑҫлани, туйӑма тӗрӗс кӑтартни. Ташӑ шухӑшне тумтир, сӑрланни тата капӑрлӑх кӑтартма пулӑшать. Ӑмӑртура чӑваш спортсменӗсем хӑйсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енри 20 ытла мӑшӑр ташӑ ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.